SCO, SC, C for cat, SCO double T, Scott, hand, HAN, HAHN, hand. HAHN, Scott Hahn ingipa Presbyterian-ni, Presbyterian ingipa mamalni saksa, dal·gipa skigipa saksa. Uamangni, ia mande maiko dakahana, anga je ong·oba, ia Eukaristiao Jisu dongchongmotja ine anga a·gilsakna parakate, da·o donggipa ia Pope-ko, Bishop-rangko, Father-rangko, aro Catholic toromko anga chonnike galgen, inemung ua mai dakaha, ia sastroko poraina a·bachengaha. Eukaristiao, Catholic-rangni olakkigipa ia Eukaristiao Jisu dongchongmotja, ua ramram rotisan, ua memorial-san, ianode Jisu dongchongmotja ingipako anga proof ka·gen inemung ia mande iako agana aro iako santina a·bachengaha. Namen knatimane, only minute 15 mangmang, namnikode ra·chakbo, namnikjaode galatbo dokne. Namen knatimbo, da·ode ia mande sandienga. Ia Jisude roti bongako ra·emung, na·tok manggniko ra·emung, uni manderang re·bagipa pilak manderangkode alaha. Salgipino manderang uko rime, biko Jisuko ame re·baaha. Gitel, na·a basako re·baa inona inemung. Jisu aganaha, gima gimin chaanina gamna ge inemung. Uni gimin uamangde gima gnigipa chaanina, uamang ame roengachim ua rotina. Jisu aganaha, janggiko on·gipa chaaniko ambo. Uara bano donga mai dakgipa chaani? Jisu aganaha, angan janggini chaani. Angni be·enko chagipa, angni an·chiko ringgipa, jringjrotni janggiko man·a. Aro Johan odhai 6 pod 59-o agana, angni be·enko chajaskal, angni an·chiko ringjaskal, na·simang an·tangtangde janggiko man·jawa, ine Jisu agana. Da·ode, iako aganani ja·mano, ia Jisuko jarikgipa Jisuni ripengrangde adita katangaharo. Adita manderang katangaha. Ianosan ia Scott Hahn da·ode an·tangde chanchienga. Ia Jisude an·tangni be·enko chabo, an·tangni an·chiko ringbon aganon, iamang katangenga, Jisude uamangko okambiljaha. Uamangko okambiljaha, Jisu okamna nangachim, aiao manderang re·bapilbone inemung. Anga na·simangni gimikan aratani gimin mingsa golpoko agangen, Mendio anga dongmitingo, assistant parish priest bini, bisongni parish priest ong·mit, assistant parish priest ong·mitingo, maiba saksa angna agangipa golpoko agangen. Saksa mande na·tok rimna re·angana bai. Knatimane, maiko rimna re·angana? Hello. Hi inbo. Hello. Hi. Hi. Hello. Hi. Hello. Hi, jako dokna hi dake. De, mane, namen ian na·simang golpoko ma·sina nangaro. Na·tok rimna re·angana. De, songgigrikkani Jisu, Isol baksa agreement ka·engana. Gitel, da·alo anga na·tok rimna re·angenga, da·o na·tok rimgen ia chibimoni. Angni man·gipa skanggipa na·tokko anga nang·na on·gen, uni ja·mano man·gipa na·tok gimikan angni ong·gen. Knaenga konba? De, na·tok nana melsipeaha. Uan first man·aha namgipa, aro kragita dal·gipa na·tokko man·aha. Aiao Gitel, nang·nade gita dal·gipa na·tokko nangja paparangde, ikode chaeba bon·jawa. Uni gimin anga ia na·tokko an·tangna rakkigen. Second na·tokko anga nang·na on·gen. Gnigipako anga nang·na on·gen Gitel inemung. Gnigipa changba na·tok eba melsipeaha. Uni second time-de first-na bate dal·batgipako man·ahana. Aiao, a·gilsak, ia Isolba. Inemung, Gitel, iade last, ne. Iakoba anga rakkigen, ne. Gittimgipako anga nang·na on·sranggen, inemung, gittimgipa changba aro melsipeahana. Gittimgipa chang una bate dal·batgipako man·ahana. Ia mande mikpakaha. Aiao da·alode angade na·tok je gita man·oba Isolna dal·bata, dal·batsranggipako man·ade ine chanchimitingon. Ia na·tok manggittiman bile ua chibimachi katangahana. Unon aganahana, aiao Gitel, gisik sajokma. Anga bal·ekesan aganaba nana. Bal·ekesan aganaba nang·nan ua skanggipa na·tokkon on·genchimba Gitel nana. Isna song. Isna song. An·chingde indakoba bewal an·chingo donga. Jekoba aganbo. Mande ondide gisik sajokode maiko agana? Bal·ekaba, bal·ekesan aganaba, ina be gisik sahama, gisik sanabide musa, gisik sanabide sari, inima an·chingde namen bal·eken, amut je gitaba an·ching kattarangko agangen, ondide gisik sajokode, amka na gisik sanabida, bal·ekesan aganabane. Apsan dake Jisuba agana man·genchim, ia hajalni hajal Jisuni sninggiparang ong·kate re·angenga. Aiao, na·simang re·angnabeda, anga balekesan aganaba, anga angni be·entangkode aganjaba, anga ia roti pe·e na·simangna on·engaba ukosan agana, ine Jisu aganjaha. Uko ia Scott Hahn chanchiaha, Jisu saksa namgipa mes nirikgipa ong·a ine agana. Anga 99 namgipa mesrangko anga bakrao doneming, ia mangsa branggipa mesko anga sandi re·baaha, anga branggipa mesko sandi re·baaha. Indakode, ia Jisu maina hajalni hajal Jisuni sninggiparang Jisuko wate re·angenga. Aro uni ja·mano Sastro agana, uamangde re·bapiljaha ine agana. Re·bapilgijagipa Jisuni sninggiparang baditaba hajalni manderang Jisu jokatgipa ong·a, jokatgipa an·tangan ia kattachi ia sninggiparangko gimatenga. Jokatna re·bagipa gimatenga. Matiuni Nama Katta odhai 18, pod 14 indake agana, Apa Isolni namnika ian, ia chongiparangni saksani gimakoba, salgio donggipa Apa namnikja ine agana. Dakode, saksa mandeba, a·gilsakko atchigipa mande, saksa mandeba gimana man·jawa. Papi mande ong·oba, ua papi mandeba jokatako man·na nanggen ine sea gnang ong·genchimode, ia Jisuni mikkango hajalni hajal manderang ong·kate re·angenga, Jisu saksakoba okampilja maina. Dakode, aro uni sninggiparang sing·enga, na·simangba re·anggen, na·simangba re·angbo. Na·simangba re·anggen, na·simangba re·angbo. Angade never mind. Rongtalgipa Pitor aganaha, Jisuko wate katangdikode mai dakna, maiko chagen. Uni Gitel, na·an angni kattarangan jringjrotni janggini kattarang ong·a, chingara ba·ona re·anggen. Uni bia alamala agane, kattarangko agane bon·kame asonga, ong·ode bisongba re·ana nanggen. Gisna rasong. Gisna rasong. Gisna rasong. Ia sninggiparang, Jisuni sninggiparang Jisuko wate re·angahanggipako Johanni Nama Katta odhai 6 pod 66-o donga. Namen knatingbone? Namen knatingbo. An·ching jumangchi number nikode mai daka? Jumangchi an·ching number nikode? Mai daka? Ha? Tir number ra·ba. Jumangchi number nikode tir number-ko ra·aha. Convention-chi number-ko man·jakode? Dikgipako ra·a. Segipako ra·a. Mo, convention-chi re·angjokode, number man·jokode, an·chingde bang·a changan uan jikse ong·aro. Convention-chi re·ange uamang number man·jokode, ia changde convention-chi donga, dongja, pari sini. Re·angjaha? Ha? Re·anggiparang sak daksongbo ninga. Kenengakon. De, jeba ong·china. Betul tu tusinga dong. Knatingbone. Ia number-ko an·ching man·aro, number-ko man·a. Indiba da·o anga na·simangna mingsako agangen, knatingbone. Ia Jisu, ia Eukaristiako an·chingna on·aha. Ia Eukaristiako an·chingna Jisu on·eming, iako chajaskal, ia angni an·chiko ringjaskal, na·simang an·tangtangde janggiko man·jawa. Na·ara sawa ine sing·aha. Uan angan uan ong·aneming. Johanni Nama Katta odhai 8 pod 24 indake sea gnang, angan ua ong·a ine na·simang bebe ra·jaode, an·tangtangni paprangon sigen, angan janggini pita, angan janggini cha·ani, angan jokatgipa ong·a ine na·simang bebe ra·jaode, an·tangtangan na·simangni paprangon sigen. Uni gimin da·o an·chingni a·gilsako an·chingni manderang, na·simang knatingbone, me·aparangba knatingbo, me·chikmaba knatingbo, je mandeba knatingbo, chononi na·simangko, ia class 7, 5, 6 poraimitingo na·simangna chisolni chanku dake skieming, pap tangna skimpilani biako, da·o sisarango senge nibo, ia bi·sarang name dake pap tangna skimpilani biakoba aganja, O Apa Isol, anga nang·na papko dakaha ine aganbo ine, dake bi·sarangko namen tarie, uamangna pap tangna skimpilani biarangko skie, Pap mai ong·a, ama babani kattako manija, jongko doka, adaniko doka, gilja re·ja, aro ripengrang baksa dokgrika, dakgrika, cha·ua, mitam bi·sarangde ma·sija sastro maiko see donangno. Bisong anga, indake je basisi Israng jeko bisongna skie on·a, prochorok jeko skie on·a, ua paprangko agane, uamang skanggipa communionko ra·e, uamang indake dal·ba mitingo, bimik nabaeming chadambe dolo nape, uamang namen an·soata ICU-o donge, uamang namen dilgen chadambe dolko. Aditani ja·mano college-o poraigen, uno saksa mande gipin mamalni mandeko niken, ua gipin me·asako niken, gipin me·chikko niken, gam bang·ako niken, ia rotiko chae janggi tangana bate, uni gamko chae janggi tangana nambataniming, torom gnanggipa janggini chaaniko on·gipa Jisuni ia toromko wate, na·a re·angeming sakgipinni, je toromo Eukaristia dongja, janggini chaani dongja, Eukaristia angni be·enko cha·ja skal, angni an·chiko ringja skal, an·tangtang janggiko man·jawa ine agangipa, ia chaaniko na·a wateming, na·a re·angeming toromgri, na·a Eukaristia grigipa toromko ra·e na·a janggi tanggenchimode, na·a gisik ra·bo, na·a maming dakeba janggi jokjawa. Nang·na saoba Eukaristiao Jisu dongja ine skigenchimode gisik ra·bo. Anga da·sio ia pagipani agananiko anga complete ka·gen. Gisik Rongtalgipani kosako pap mai daka, pap mande mai dake papko dakaha ine na·simangna da·o anga agangen. Jisuan a·gilsakona re·baaha. Jisukode uamang Beelzebul ine agana. Soitan, Soitanni bilchisan ua nama kamrangko daka ine agana. Uni gimin Jisu maiko agana, jemangan angni kosako aro gipin kal·srapani kattarangko aganoba kema ka·gen, indiba Gisik Rongtalgipani kosako, jean jokatna re·baaha, jokatani ramako on·aha, ua jokatani ramani kosako saoba pap dakgenchimode, ua Gisik Rongtalgipani kosako. Maina Jisu Gitel Isol ong·a, jokatgipa ong·a ingipako, jensalo Gisik Rongtalgipa ong·onbaaha, unasan ia watatarang, 50-gipa salo Gisik Rongtalgipani bilko man·e, a·gilsak gimikan re·angnaha Jisuan jokatgipa ong·a ine, Jisuan janggini chaani ong·a ine uamang aganprakaha. Ua Jisuan janggini chaani ong·a ingipako mondoli an·chingna parakatgiminko, ia Eukaristiao Jisu dongja, ua roti mangmangsan ineming saoba ong·gijagipa skianirangko na·simangna skieming, na·simangko brangatgenchimode, uasan Gisik Rongtalgipani kosako dakgipa dal·begipa dos. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang gisik ra·bo. Eukaristia gnanggipa toromko wate, sakgipinni gamna mikpoke, na·a sakgipinni kamna, ba service ka·gipani serviceko nike na·a mikpoke, na·a nang·ni toromko na·a pale cha·genode, na·a Gisik Rongtalgipani kosako dosko dake, nang·ni jringjrotni janggini chaaniko gale, jokataniko gale, na·a salgini songnokko gale, norokkona re·na ramako tarienga ingipako gisik ra·bo. Angan ua ong·a ine na·a bebe ra·jahanode, pap tangtangon sigen ine Jisu aganaha. Uni gimin gisik ra·bo, angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Na·a salgini songnokkona re·angmitingo, jino number donggen, 666, Popeni number ong·ana, saobarang gipin mamalrang agana. Number 6, dokanni number ode 6, por 66, jemangan Jisuo bebe ra·gija, Eukaristiao bebe ra·gija, katanggiparangni number 666. Na·a saksa name dake bia ka·eming, na·a sakgipin me·chikko na·a mikchaeming diktangko gale, sakrament gri na·a janggi tanggenchimode, Eukaristiako gale na·a janggi tanggenchimode, nang·ni number 666 ong·gen. Na·a numberrangko bichal ka·gen nang·ni bon·kamgipa salo. Gisik ra·bo angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jong ada noabirang. Angni kattarang raknaba donga. Indiba iako an·ching pilakan gisik ra·na nanggen. Eukaristia gri mande janggi tangna man·jawa. Eukaristia gri, na·simang ango dongkambo, anga na·simang baksa dongkamgen. Ia angni be·enko cha·gipa ango dongkama, anga un baksa dongkama ine agana. Angan drakabode na·simangoni cheksirang, ango na·simang dongkamgenode, na·simang bite man·gen. Aro na·simang rongtalatako man·gen. Jisu baksa dongosan, na·a rongtalatako man·gen. Eukaristia gnanggipa toromo na·a janggi tangosan rongtalatako, papko ra·chakgipa sakramentko man·e, na·a an·tangtang rongtalatako man·e, janggi jokgen. Na·a a·gilsakni gam, ia branggipa Depanteni golpo, pilak gamko man·e bia re·angaha, gisik ra·bo, pilak gamko man·e bia re·angaha. Adita bini ripengrang biko rimanggipa gimikan re·angaha. Da dongjaha, unode bide okrina a·bachengaha. Mai okriani, uan Eukaristiana okriani ong·gen ne, gisik ra·bo, gamna mikpoke, gamna na·a mikpoke na·a re·ange, na·a re·ange, re·ange nang·te salsa nang·ni janggi tangani karap ong·ani sal sokbagen. Ua salo na·a grapgen, Apani noko, angni mondolio Eukaristia donga, anga uko galeming re·baaha. Ine na·a grapgen, grapani sal donggen, okriani sal donggen, gisik ra·bo. Uni gimin re·bapilna nanga. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, anga na·simangna mingsa mongmongko agane re·anggen. Na·simang maiderang maiba ka·e ia Eukaristia gnanggipa toromko wate katangahama? Jisuo bebo Gitel, sina skang angni de·mechik, sina skang angni Depante, sina skang angni Segipa, sina skang angni Jikgipa, gisik pile, re·bapile, Apani ia biapona re·bae, ia chongmotgipa chaaniko cha·e, ringaniko ringe, Jisuni jokatako man·na cholko on·bo Gitel ine na·simang bi·bo. Na·simang bi·chongmotgenode, Isol na·simangna on·chongmotgen, na·simangni dedrang jokatako man·chongmotgen. Jisuna rasong.